Goal to Norway. Goal to Norway. Scoring by player number 14. Marcado pela jogadora número 14. Ada Hegerberg. Goal for Iceland. Goal for Iceland. Scoring by player number 5. Obrigado pela jogadora número 5. Búið að kalla til börunar hún var einmitt í liði Þór Káfa sem að vann úrvalsdeildina árið 2012 hérna sjáum við þetta aftur, þetta eru ekki fallegar myndir og maður óttast alltaf hið versta þegar maður sér svona þetta geti vel verið crossband, liðband, eitthvað svoleiðis Skulum þó vona ekki